число мусульман, за то, что Аллаху Таала сделал нас из уммы, общины самого наилучшего пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам. Уважаемые братья, сегодня к нам по нашей просьбе приехал алим, известный учёный Мухаммад Мухсин. Он и является братом нами всеми известного заместителя муфтия Мухаммад Ханафи Гамзатова. Он является преподавателем медресе в селении Параул, и он имам мечети «Газпром». Альхамдулиллах, хвала Аллаху за то, что Аллаху Таала предоставил нам сегодня эту милость, так как к нам пришёл наследник пророка, алейхиссалату вассалам. Пророк, алейхиссалату вассалам, в хадисе говорит: «Аль-улямау варасатуль анбия». Поистине, алимы, учёные, они являются наследниками пророков, алейхимуссалату вассалам. Альхамдулиллах, хвала Аллаху за эту милость. Сейчас, иншаллах, ему предоставим слово. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дорогие братья, я на русском очень слаб, вы извините, поэтому, иншаллах, я на кумыкском. Дорогие братья, аявлу дин къардашларым, бу сизин имамыгъызгъа Аллагь рази болсун, я Аллагь. Тек бу имам айтагъан кюйде тюгюлмен мен. Олай даражаланы къырыйына да бармагъанман. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. Юсуп алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Мен оьз-оьзюмню тазаламайман, напс яман зат булан буюра», — деп. Къардашлар, Аллагьу Тааладан къоркъагъан къуллардан болмакъ учун имам болма да тарыкъ тюгюл, уллу молла болма да тарыкъ тюгюл, къардашлар. Аллагьу Тааладан гертиден де герти къоркъагъан къуллар инсанланы арасында яшыртгъын. Инсанлар оьзюню танымайгъан, оьзюгер багьа бермейген. Аллагьу Таала шолай Аллагьны янында инсанлагъа танымайгъан, багьа бермесе де, Аллагьны янында сыйлы къуллардан болмагъа сизге де ва магъа да, барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шогъар гёре бир хабар да айтайым, къардашлар. Жулайбиб, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болгъур, асгьабаланы арасында белгили болмагъан, бирев де танымай болгъан, гьатта шону атын да билмей болгъан. Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо Жулайбиб гирген заманда сорагъан: «Кимдир шу, таныймысыз?» — деген заманда, олар: «Танымайбыз», — деген. Неге танымай болгъан? Неге тюгюл эсе, гёрюнюшю де эрши адам, тюсю де къара адам, ярлыдан ярлы адам. Шолай адамлар багьа бермейген адам болгъан. Оьзюню бар ерин де билмейген адам. Но Аллагьны алдында болса да нечик адам болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янында нечик адам болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, олар танымайбыз деп айтгъан заманда: «ولكنه حبيبي جليبيب». Но шо мени сиз танымасагъыз да, мени досум Жулайбиб деген. Къайда барагъан затдыр, Аллагьны элчиси мени досум Жулайбиб деп айтмагъан. О Жулайбибге айтгъан Аллагьны элчиси: «Гьей Жулайбиб, неге къатын алмайсан, къатын алмаймысан, Жулайбиб?» — деп. Ол Жулайбиб айтгъан: «Магъа ким берсин къызын?» — деген. «Мени йимик адамгъа». Артындагъы гюн къайтарып Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Гьей Жулайбиб, къатын алмаймысан?» — деп. Къайтарып шолай: «Магъа ким берсин, мени шу ярлы кюйде, бирев де тепешемейген адамгъа ким берер къызын?» — деп, бир дагъы керен айтгъан. Шолай уьч керен айтгъан. алайгьиссалату вассалам айтгъан асгьабаларыны янындагъы, ва бугъар да айтгъан: «Бар, шо Мадинада бир абурлу адам болгъан. Шону къапусуна данг этип айт, сизин къызыгъызны магъа Пайхаммар алайгьиссалам къатынлыкъгъа берди», — деген. О заман атасы чыгъып къызны тамаша болуп къарап, мунча абурлу адамгъа бу ярлы, бир алып яшамайгъан адам нечик айтып бола деп ачувланып, эшикни уруп бетине яба. О заман къызы айта атасына: «Гьей атам, Пайхаммар йиберген адамны бошуна къайтарма, Аллагьу Таала кёкден Къуран аят тюшюрюп биябур этгинче», — дей. «Мен Аллагь гьакъ учун ант этемен, мен шогъар тюгюл эсе дагъы адамгъа бармайман», — дей. Она гьана иман, къардашлар. Иман адам этеген ишлерде бола. Гёрюнюшде болмай, гёрюне намазда, оразада. Яшыртгъын ерде, сени бирев де гёрмейген ерде, къарангы гечеде, шо ерде билме сюемисен иманынгны, шо ерде билме тарыкъсан. Къарангы гечеде телевизоргъа къараймысан, уьйде бирев де ёкъда, яда янгыз телефонгъа къараймысан, яда къарангы гечеде бир ят адам булан, къызъяш булан янгыз ерде къалгъанда, она шо ерде сени иманынгны бары да багьасы. Тавларча яхшы амалларынг гёрюнсе де, янгыз ерде иманынг гёрюнмесе, ону пайдасы ёкъ. Шолай, къардашлар, Жулайбиб не этген, къарагъыз. Иманына къарагъыз Жулайбибни, радияллагьу ангьу. Бу асгьабалардан Пайхаммар алайгьиссалам тапшургъан, о адам да гелип Пайхаммаргъа геч деп тилеген: «Мен билмедим сен йибергенни. Мен тура эдим, о просто оьзю алдатмайлы мени», — деп айтып деген. «Гечип къой, я Расулаллагь, мен гечмекни тилеймен. Мен разимен сен рази затгъа», — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалагъа буюра: «Шогъар гебин гьакъын да беригиз», — деп, «кёмек этигиз алма къатынны», — деп. Шо гебин алма гьакъларын да алып, жыйып бар затын да базардан алмагъа деп баргъан заманда, бу гече шонча Мадинада айтылгъан арив къыз булан ёлукъмагъа ёлугъагъан гечесинде эшите ала тавушну: «Я хайлаллагьи иркаби, я хайлаллагьи иркаби», — деп. «Гьей Аллагьны къазаватчылары, Аллагь учун жанын, малын къызгъанмайгъанлар, Аллагь учун къазаватгъа чыгъыгъыз», — деп эшите къала. Шо еринде шо Жулайбиб оьзю барма турагъан гелинин де къоюп, бары да огъар онгаргъан акъчасына шо давгъа не зат тарыкъ буса, савут бармы, ат тарыкъмы, копьё тарыкъ буса, шону алып къазаватгъа чыгъа. Онда асгьабалар да, къазаватгъа чыкъгъанлар муну танымай болгъан. Бетин де япгъан, оьзюню гёрмесин бирев де деп. Эгер оьзюню гёрсе, шону билип, бакъ, сен чи бугюн къатын алгъан гюнюнг деп, уьйге къайтаражакъ деп, яшырып чыкъгъан бетин. Она Аллагь учун амал, къардашлар. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону къолларын чюйюгенин гёрюп, къоллары къара экенин гёрюп: «А Саъдун анта?» — деген. «Саъдмысан сен?» — деген. Тамаша болуп, огъун давгъа геле алгъайына. О заман айтгъан Саъд: «Атам да, анам да, оьзюм де къурбан болайым сенден, я Расулаллагь», — деген. Шолай Жулайбиб шо давда къазават этип, шо къазаватда оьлме де оьлген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам давда оьлгенлени, дав битген заманда ахтаргъан: «Жыйылдымы бары да оьлгенлени, жыйдыгъызмы?» — деген. Асгьабалар айтгъан: «Олай, жыйдыкъ», — деген. «Барын да жыйдыкъ», — деген. Шо башлап яшавда танымайгъан йимик, оьлген сонг да шону ахтарма да билмеген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валакиннани афкъиду гьабиби Жулайбиб», — деген. «Амма мен досумну тапмай тураман», — деген. «Амма мен досумну тапмай тураман», — деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Кимни айта? Бирев де санамайгъан, багьа бермейген адамны. О заман асгьабалар излеп, табып, Жулайбибни тавну артында къангъа юзген, Аллагь учун жанын къызгъанмай, малын да къызгъанмай, жанын берген кюйде тапгъан. Гётерип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына салды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жулайбибни гёрген заманда, аякъларына ятдырма да ятдырып, айтма да айтгъан: «Гьей Жулайбиб, етти капирни де оьлтюрдюнг, етти капирни де оьлтюрдюнг. Мен сенденмен, сенденмен, сен де менденсен, Жулайбиб», — деген. Ва мангалайындан оьпген Жулайбибни, айтма да айтып шо сёзлени. Гёзьяшлары агъа туруп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «Я Аллагь, бизге насип болсун, я Аллагь, шолай Пайхаммарны разилигин алагъанлардан болмагъа. Аталаны, аналаны, бары да халкъны гёзьяшлары къурбан болсун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёзьяшларыны янында». Къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню умматын чакъырар гьавуз булакъгъа, гелигиз гьавузумдан ичмеге деп. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьавуз булагъында кёкдеги юлдузланы санавуча кружкалар болар деп айта сув ичмеге. Шондан бир сув ичсе, дагъы сувсап болмайгъан кюйде. Сютден акъ, балдан татли. Гьар муъмин адамны Пайхаммар алайгьиссалам аты булан чакъырып, оьзю рази болмас, оьзюню сыйлы къоллары булан, сувну къоллары булан ичирмей туруп. Къарагъыз, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда, шолай Пайхаммарны алдына къолундан сув ичеген ерге гелген заманда, нечик бетибиз булан Аллагь учун не этгенбиз бу динде деп барарбыз, къардашлар. Аллагьу Таала Къуран аятда айта: «Минал муъминин», муъминлерден бар деп айта, «рижалун садакъу ма агьадуллагь». Аллагь учун оьзлер сёзюнде табулгъан, иман шагьадат гелтирген буса, шо иман шагьадатны гелтиргенге гёре юрюген деп айта. «Ва мингьум ман къада нагьбагьу», бирлери бар Аллагь учун жанын бергенлер, шо Аллагьны ёлунда малын да бергенлер. «Ва мингьум ман янтазир», бирлери бар къаравуллагъан, бизге шолай шанс болса, Аллагь учун бир зат этме тарыкъ буса, биз де беребиз деп айтып токътагъанлар бар. «Ва ма баддалу табдила», олар Аллагьгъа берген иманын, сёзюн алышдырмады деп. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шолардан да болмагъа. Къардашлар, «куллу ибни унса ва ин талат саламатугьу», гьар къатынгишиден тувгъан адам деп айтагъан зат, нечакъы арив савлукъ булан, саламатлыкъ булан яшаса да, «явман ала алати гьаббаи магьмулни», бир гюн синажагъа гётерип, къабурлагъа алып баражакъ. «Фа иза гьамалта илал къубури жаназатан», бугюн сен хоншунгну, къардашынгны, къурдашынгны гётерип къабурлагъа алып бардынг буса, «фаълам би аннака баъдагьа магьмулу», ва сен бил, шондан сонг бир гюн гезик гележек, сени де шолай гётерип баражакъ. Ол яш гелгинчеге. Бугюн уьйден юрюй туруп чыкъгъан бусанг, бир гюн гётерип алып баражакъ, къардашлар. Бугюн межитге юрюй туруп гелмей бусанг, бир гюн сени гётерип алып гележек синажагъа. Аллагьны алдына бармаса дагъы ёл ёкъ, къардашлар. «Я ман би дуньягьу иштагъал», дей. Гьей, дюньясы булан машгъул болуп, «ва гъаррагьу тулул амал», мен узакъ яшарман деп умут этип, ахыратны ишлерин артгъа салгъан адам бар. «Ал мавту яътика багътатан», оьлюм хабарсыз гележек деп айта. «Вал къабру сандукъул амал», къабур буса этген амалынгны сандугъу болур. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим. Куллу нафсин заикъатул мавт». Гьар жаны бар зат оьлюмню чайнажакъдыр. Къайда пачалар, къайда гьакимлер, къайда пайхаммарлар, къайда валилер? Бирев де къалмагъан бу дюньяда, биз де къалмажакъбыз. «Ва иннама туваффавна ужуракум явмал къияма». Ва гьар ким оьзю этген затны гьакъын къыямат гюн алажакъдыр. «Фаман зугьзигьа анин нари ва удхилал жанна». Ким жагьаннамдан къутгъарылып, женнетге гирсе, «факъад фаз». Есибиз Аллагь айта, ондадыр талайлыкъ деп айта. Амма бу дюньяда нечакъы арив яшасанг да, нечакъы арив уллу уьйлерде, уллу креслолагъа минсенг де, уллу ишлеринг бар буса да, о къабурда янгыз ятажакъсан. Сени янгыз къояжакъ онда, сени аявлуларынг, досларынг топуракъ басдыражакъ. Ол заман шолар къоюп сени гетежек. Валлагьи, гетмей уьстюнде бары да туруп алса да, бирев де кёмек этмежек. Неге тюгюл эсе, онда янгыз къаласан. Нечакъы эркин уьйлеринг бар буса да, тар къабургъа гирежексен. Ол заман шо ярым сагьат алда сен, олар гетип дюньясына къошулажакъ. Шо ярым сагьат алда оьлмеген эдинг буса, сен де шолар булан болур эдинг. Муна гьали гелдинг къабурну алдына. Шол сагьатда гёз алдынга гележек дюньяда этген бары да гюнагьларынг. Шол сагьатда гёз алдынга гележек намаз чакъыргъан минбардагъы тавушлар, «Гьаййа алас-салагь, намазгъа гелигиз» деген заманда, «Я, къой, киногъа къарайым, къой, чай ичейим» деп артгъа салгъан зат, моментлеринг бары да эсинге гелип, гьёкюнюп йылажакъсан, йыламакълыгъынг пайда бермежек. Гьатта оьлген адам оьзюню гёмюп гетип барагъан адамланы аякъ гийимлерини тавушларын эшитер деп айта. Тез айыгъагъан ер, къардашлар. «Ан-насу ниям», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, адамлар юхлай деп айта. «Фа иза мату истайкъазу», оьлген заманда айыгъажакъдыр. Она о яшав. Шу бизин дюнья яшав гече ятып юхлагъан юху йимик. Амма гьисабы болажакъ онда. Шу юхубуз нечик аздыр яшавубузгъа урушдургъан заманда. Аллагьны янында бу дюньяны гюнлери ахыратда бир гюн 50 000 йыл чакъы узакъдыр деп айта. Бир гюн 50 000 йыл чакъы, къардашлар. Гьар ким дагъы затны гёз алдына алма тарыкъ тюгюл, дюньяда яшайгъан оьмюрюн де гёз алдына алсын. Даим абад ахыратда къалагъан оьмюрюн де гёз алдына алып, гьарисин де оьзюгер гёре ишлеме тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин магъа да ва сизге де шуну ийлерден болмагъа. Ахыратны алгъа салып, ахыратны уланларындан болалардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, насигьатлар да кёп, ваъзалар да кёп, имамлар да кёп. Амма этеген ишибиз болмаса, гьар жума насигьатдан сонг намазгъа юрюйгенлер болмаса, гьарам затдан гери урагъанлар болмаса, яшларын гёрюп туруп телевизоргъа гьарам затлагъа къарайгъанны къоягъан, токътатагъанлар болмаса, шу музыкалагъа, сарынлагъа, багьалы телефонлары, къызлары алагъан затланы гёргенде токътатмаса, къайда дагъы Аллагь учун, Аллагь учун не этгенсен сен? Не этгенбиз, къардашлар? Гёресиз, Аллагь учун къанын, малын къызгъанмай, шунча арив ниъмат яшавланы да къоюп, «Я хайраллагьи иркаби» деген бир сёзню эшитген заманда чыгъа бу. Къарагъыз асгьабаланы хабарларына, радияллагьу ангьум. Угьуд тавда бусурманлар кёп оьлюп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны башына яра салып, шо башына салгъан ярасыны къаны таманларындан акъгъынча къан тёкген. Аллагьны элчиси бизге бу динни етишдирмек учун. Гьали бизин давгъа чакъырагъан адам ёкъ. Гьали сизин арив исси межитлеге, жамаатгъа намазгъа чакъыра, къардашлар. Яшларыгъызны охутмагъа, динни уьйретме чакъыра. Асгьабалар чы не этген, къардашлар? Биз не этгенбиз? Не деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьавуз булагъындан сув ичирегенде нечик уялмай ичип барма болабыз, къардашлар? Гележек чи шо гюн. Аллагь да гёрежек, Пайхаммар да айтажакъ: «Сиз не этдигиз?» Ону асгьабалар этген зат. Къардашлар, оьлюм хабарсыздан геле. Сорамай оьлюм гелген заманда, сени ишинг бармы гьали янгыда, сени яда абурунг бармы деп къарамай. Единственный оьлюм соравсуз, замансыз вакъти гелип къалагъан зат. Заманынг бармы деп къарамай чы. Яшмысан, уллумусан, гелинмисен, гиевмюсен. Къарагъыз, Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, бир гюн асгьабалар булан жыйылгъан болгъан, биз шунда жыйылгъанда йимик. Асгьабаларына айтгъан: «Не сюер эдигиз?» — деген. О бириси айтгъан: «Валлагь, шу уьй толуп, Аллагь учун байлыгъым болгъан буса, садагъа этме сюер эдим», — деген. «Шонча садагъа этер эдим», — деген. Бириси айтгъан: «Мен де садагъа этер эдим, — деген, — Аллагь учун къазаватчылар онгар эдим, Аллагьны динин гётерегенлеге малымны харжлама сюер эдим. Бир уьй чакъы толуп малым болгъанны сюер эдим», — деген. Шолай этмеге бары да умутлары Аллагь учун, Аллагь учун деп. Тек Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, не айта? Умар асгьаба айта: «Валлагьи, — деп айта, — амма мен сюер эдим, — деген, — эки адам болгъанны сюер эдим магъа, — деп айта, — Халид бин Валид йимик, Абу Убайда бин Жаррагь йимик. Шолай игит, къоччакъ, сёзюнде табулагъан, иш этеген уланлар сюер эдим», — деген. Амма шолай уланлар болса, ислам дини де оьр бола, бусурманлар да бай бола. Шолай, къардашлар, Анас бин Надр деген асгьаба, 80 йыллардан оьтген асгьаба, радияллагьу ангьу, Угьуд тавда Пайхаммар оьлдю деп хабар чыгъаргъан. Шайтандан къычырып, тавушлар эшитип, асгьабалар: «Пайхаммар оьлдю буса, не этейик, битди алайса», — деп, хынжалларын да ташлагъан болгъан. О заман Анас айтгъан: «Пайхаммар оьлген буса, сизге бу яшав неге тарыкъ?» — деп. «Пайхаммар оьлген буса, сиз де оьлюгюз Пайхаммар оьлген затда», — деген. Къардашлар, шолай Анас асгьаба, радияллагьу ангьу, дав эте туруп, къаркъарасында 80-ни де, 90-ны да арасында яра болгъан деп айта. Шо кюйде жан берген. Айтма да айта болгъан: «Женнетни ийиси магъа бек ювукъ шу тавдан эсе», — деп айта. Шолай ювукъ болгъан, умутлары да женнетлерин де ювукъ гёре болгъан. О саялы огъар гёре яхшы амаллар эте болгъан. А биз оьлюмню де артгъа салгъанбыз, эй, болгъаны болур деп, она о саялы яхшы амалларыбыз, заманыбыз кёп деп, осал болгъаныбыз. Она гьана асгьабалар, она олар этген зат, къардашлар. Амр ибн Жамугь деп бир уллу гиши болгъан. Къарайгъыз къартлагъа, жагьиллени къояйыкъ. Къартлагъа къарайгъыз нечик болгъан. Дёрт уланы болгъан. Давгъа чакъыргъан заманда уланлары айтгъан: «Атам, сен акъсакъда дурсан, сен болмайсан, биз дёртюбюз де дав этсек таман», — дей болгъан. «Ёкъ», — деп, Пайхаммаргъа арз этме баргъан уллу гиши. «Уланларым мени къоймай, — деген, — давгъа чыкъмагъа», — деген. «Арз этме барман, уланларым гьакъларын бермей, къарамай деп айтма барман. Мен давгъа чыгъып, Аллагь учун жан берме сюемен, Аллагь учун бир зат этме сюемен шу ислам динге, бусурманлагъа», — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сагъа чы Аллагь узру этген, бармай къалма», — деген. Шо енгилмей къайтара шо сюек айына гёре, сюемисен бар дагъы деп къойгъан. Шо давда жан берип, шо да оьлген деп айта, барып. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлагьи, – деген, – мен шо Амр ибн Жамугьну гёремен, женнетде сав аякълары булан чабып айлана юрюй туруп», – деген. Шулай, къардашлар, айтайым, кёп не айтайым. Куллу бани Адам хатта, барыбыз да хаталагъа тюшебиз. Ва хайрул хаттаин ат-таввабун. Лап да хаталагъа тюшегенлени яхшылары тавба этегенлер деп айта. Аллагьу Таала бизге герти кюйде юрегибизден тавба этип, тилибиз булан тюгюл. Гьакъыкъатда, муна бугюнден сонг, гьали болгъунча Аллагь болгъан буса да, гьали энни къаст этдим, агьлюлериме де, яшларыма да къарап, динни де уьйренип, динни де уьйретмеге ва яхшылыкъгъа ортакъчылыкъ этме деп ниет этейик. Иншааллагь, Аллагьу Таала ниетге етишдирер. Дагъы, къардашлар, узакъ да этмейим. Шуну булан, шу айтылгъан затлагъа гёре амал этмеге магъа да ва сизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Кёп сав болугъуз, Аллагь рази болсун. Аллагьу Таала савлукъ берсин сизге, я Аллагь. Иншаллагь, на эту же тему на русском языке следующую неделю расскажем, иншаллагь. Баракаллагь.